Corona curfew phnangjak jorao phekjaknai bijra manwi khwnwi naitukmungo ongkhorwi kaham manmari mankha Teliamura thanani police. Swrangsar sanja jorao Teliamurani Rangkhol kamio chuak buthrummungo ongkhorwi manjakha kwbangma rini phatar hasteni chuak. Hatio manjakmani chuakni hati dor rang 21 hai wngnai. Corona bemarno kasunani bagwi haste gwnangwi phnangjak corona curfew. Phiyaba bathakya phekjaknai manwi khwnwi phalnairokni samung humung. Corona curfew ni jorao no yago yago phekjaknai drugs tablet tei chuak tei hati beraijak kephek manwi ni baniya khlainai kisaswk siklarok. Phiyaba corona curfew ni mungwi laharo ongkhormani bagwi police ni yago buthok khlaijaknani nango nukhungni bororokni bagwi. Kolom twi khikhlaiwi samung humung khlainai labour tei, repeat. Kolom twi khikhlaiwi samung humung khlainai labour tei malkhung sonai tong kosong lukorok. Abo hai tongkhoro mokol muthupjak hasteni police tei naimwthang bedek. Corona curfew phnangjak jorao phekjaknai bijra manwi khwnwi naitukmungo ongkhorwi kaham manmari mankha Teliamura thanani police. Srang sal sanja jorao Teliamurani Rangkhol kamio chuak bothormungo ongkhorwi manjakha kwbangma rini phatar hasteni chuak. Hatio manjakmani chuakni hatidar rang 21 hai wngnai hinwi sakha Teliamura thanani OC NG Deb. আজকে আমরা স্পেশাল রেডে বেরিয়েছি, এটা অ্যান্টি লিকার রেডের জন্য। বিভিন্ন জায়গাতে আমরা বিভিন্ন অফিসার পাঠাই আমরা ড্রাগ দেওয়াইছি। তো রাঙ্খলপাড়াতে একটা বাজারের পাশাপাশি, বাজারের কাছে একটা পরিত্যক্ত জায়গাতে বিয়ার বোতল প্রচুর পরিমাণ হয়েছে। এখন কাউন্ট চলছে, কাউন্ট আমরা শেষ করতে পারছি না। এটা উদ্ধার করে নিয়ে আইছি, বাট কোনো মানুষ আমরা অ্যারেস্ট করতে পারছি না। বাজার মূল্য কত বছর আনুমানিক? বাজার মূল্য আমার মনে হইতেছে যে না, হাজার দশেক টাকা হয়ে যাবে বোধহয়। তো পুরোটা হিসাব এখনো হইছে না, হিসাব করলে বুঝবো। Teliamurani simi Hiranmoyni kokthum, Chini Khorang.